Sudah dulu. Ngapo? Aku nak cerita. Ngapo? Jadi aku ni sial nian kemarin tu. Aku nganter barang. Iyo. Mobil ni cak galak cak idak, maju mundur, maju mundur. Oh. Ngadot-ngadot. Kau tu eh, akibat dak servis. Servis ini. Servis mobil. Oh, gitu. Kau tu dak servis, mahal kau dibuat di berandan. Iyo jugo eh. Ai dah, dak tanter laju barang. Dak makan anak bini aku ni. Nah kan, pening palak kau dibuatnyo. Jangan galak buntung, kunci biar usaha kau dak buntung cuma sikok. Servis rutin. Terus servis tu di tempat yang terpercayo, biar dak basing-basing servis. Jangan cobo-cobo barang KW. Pakai spare part asli. Mangko mobil tu panjang umurnyo, nambah ngacir, dak katik lagi nak merajuk di jalan. Samo cari tukang servis yang profesional. Cobo kau ke sano, Suzuki Thamrin. Ai, nyesel nian aku dak ado servis rutin. Iyo, harus servis rutin. Jangan nunggu rusak dulu. Ayo, Peh, sore ini, Peh. Yang aku Suzuki Thamrin, Peh. Ayo, cuman kagek, eh. Aku nak padel dulu. Kau tu lain servis no.